Zenerik i endike ki'n ler pour bann nouvel spor, byenveni pour swiv. Spor lokal i dominen par sailing, kot se Tinizi ki pou organiz prosen sanpyona Lafrik Optimis lannen prosen. Edisyon 2019 ki ti fer Sesel ti ofisyelman terminen pandan wikenn avek seremoni klotir. Menm si okenn Seselwa pa'n fini lo podyonm, me Sesel in ganny felisite pour lorganizasyon sa sanpyona pour bann zenn ziska laz 15 an. Kot sa seremoni klotir, byensir loner ti al pour Angola ki netman domin sa konpetisyon sa lannen. Apre en semenn konpetisyon dir dan kondisyon difisil lo lanmer, bann zenn konpetiter ti dan en latmosfer pli detant kot seremoni klotir. Sa ti fer dan prezans Chairman Board NSC, Eddie Micock, Vis Prezidan AYODA, Lasosyasyon Optimis e Dinghy Enternasyonal, Edjena Rang, bann organizater, sponsor, paran e lezot envite. Moman for ti bann diferan prezantasyon pour bann konpetiter ki ti'n fer pli byen dan sa sanpyona. Byensir la ti en dominasyon Angola, ki swa dan konpetisyon par lekip oubyen menm endividyel. Pour fiy, Angola ti pran de premye pozisyon avek Aline Lourenço, gran venker. Aline ti fini 12yenm an zeneral dan 42 konpetiter fiy e garson. Joana Brito ti pran dezyenm plas, tandis ki Maria Machava sorti Mozanbik, li ti fini trwazyenm. Pour bann garson, Angola ti pran tou le trwa premye plas avek Ronancio Paulo sanpyon pour son dezyenm tit Lafrik. Son de koleg, Armindo Souza, ti fini dezyenm e Osvaldo Gama trwazyenm. Apre ti annan trofe pour bann meyer konpetiter fiy e garson 12 an e pli ba. Pour fiy, se Victoria Kamota ki ti fini meyer devan Janet Nassari sorti Tanzania e Sidafriken Olivia Purchase. Pour garson, se Sidafriken Sean Cavana ki ti fini meyer devan de Angole, Wilson Kamota e Braulio Gumba. Lot trofe sete pour konpetisyon par lekip e ankor ti napa sirpriz avek lekip B Angola ki ti fini sanpyon devan zot lekip A. Mozanbik li ti pran lakoup pour trwazyenm pozisyon. Meyer konpetiter Seselwa ti Dean Mathiot ki ti termin 17yenm an zeneral. Lot Seselwa, Jackie Rose, li ti resevwar pri fair play malgre ganny en blesir dan lakours Vandredi, i ti persiste pour li terminen. E pour bann dimoun ki ti pran laparol, ti sirtou annan mo lapresyasyon pour deroulman sa sanpyona ki'n vin posib atraver led swa gouvernman, komite enternasyonal e san bliy bann sponsor lokal. I'd like to thank the judges. You must have done a great job because I haven't heard any complaints. Again, you can have complaints even if you do a good job. But we are grateful that you have done your job and you've done very well. Thank you very much. A big thank you to the organizers. Alain, chapeau. For the first time, it's been tremendous. The local team you've had has been tremendous, and it's evident by the good competition you've had. Thank you to all the sponsors. I'm sorry if I've missed a few names, but without you, this competition would not have been successful. Thank you. Vis Prezidan AYODA, Msye Narang, li ti montre son lapresyasyon par prezant Chairman Board NSC, Eddie Micock, osi byen ki Chairman Lasosyasyon Yachting Sesel, Alain Alcindor, avek bann kado de lapar son lorganizasyon. Bann pei partisipan osi ti montre zot lapresyasyon lo lorganizasyon sa sanpyona Lafrik. The participation was really, really well. There was 43 sailors, and we're the team from Tanzania. In the beginning, they did quite well, but the winds got stronger, so it was a little bit difficult 'cause we have very young children and very small children. Yeah. Yeah, satisfied. The venue is amazing, and the hotel, everything surrounding the kids, they enjoyed a lot. Yeah. The country is beautiful. Sa seremoni ti termin avek paviyon sa sanpyona ki ti ganny prezante avek Tinizi, donk se zot ki pou organiz sa konpetisyon lannen prosenn. E lo kote Sesel, sa i en avangou pour petet organiz plis konpetisyon parey. Chairman Lasosyasyon Sailing Sesel, Alain Alcindor, i satisfe avek performans bann atlet Seselwa e i krwar ki sa i en bon leksperyans pour lezot konpetisyon ki pou vini. Lo kote lorganizasyon, mon krwar nou'n fer ase byen. Wi, nou'n fer tre byen. Parey ou war bann lezot zofisye pe felisit Sesel pour lorganizasyon. Me selman, mon ti a kontan remersi the whole team ki'n ede pandan sa 6 zour. I pa fasil pour kordin tou sa bann diferan departman dan race, ou annan kordinasyon ater, ou annan jury, ou annan the race committee itself ki pe organize, met bwe, et cetera. E sa ki bon osi, se ki kondisyon meteo, apard en zour, in ase bon. Kot nou pa'n bezwen toultan taye pour sanz bwe. Wi, divan in for, me selman in ase stab dan son direksyon. So sa i ede en kantite. Akoz letan divan i sanz direksyon, nou annan plis difikilte, nou bezwen sanz bwe partou. So nou pa'n ganny sa kantite difikilte, sa mon war i en bon keksoz. Menm ler ou pe get bann rezilta, nou war ki petet Sesel pa'n fer ase byen, me selman par kont zot in seye. Eski pour prosen lot ki pe vini, nou pe koz sa lot sanpyona, eski ou krwar pour dir Sesel i ava ganny ase letan, petet manrmay pou fer en pti pe pli byen, kwa? Sa konpetisyon i pour manrmay ziska 15 an. Par egzanp, si mon ti fer sa konpetisyon lannen pase, mon ti annan en group manrmay ki'n fek fini Optimist, ki ti bokou pli solid ki sa bann manrmay ki nou annan konmela. Me sa bann manrmay ki mon annan, zot annan ankor, i annan ki annan ankor 1 an, i annan ankor 3 an, so zot pou monte dousman, dousman. Parey ou war bann manrmay Angola la, se bann manrmay ki 15 an, lannen prosenn ou pa pou war zot bann nouvo manrmay. Me sa ki enportan, se ki, par egzanp, nou pe demande akoz Angola i pe pran tou pri. Se ki zot annan 400, 500 manrmay ki pe sail, pe race Optimist, pour zot swazir 10 ladan. Be bann lezot pei pa parey. Be Moris, Sesel, menm Sid Afrik, zot napa kantite atlet pour zot swazir from. So sa lavantaz Angola. Mozanbik i en pti pe for. Par egzanp, lannen pase, Mozanbik ti vreman for. Be bann atlet ki for in sote laz, prezan la zot pe rekomanse. Koumsa, e Optimist i koumsa li. Parler ou monte ou for, akoz ou travay ek manrmay, in travay 4 an, 5 an. Be si bann nouvo, parey mwan, mon bann manrmay, mazorite i nouvo. Mon annan zis de ki'n fer konpetisyon Optimist Lafrik. Mon annan trwa ki'n deza race enternasyonal, apard bann regional championship ki nou fer. Be sa i en loportinite pour zot ganny en sans. Nou'n anmenn sa konpetisyon kot zot, so mon'n ganny wit manrmay ki'n kapab partisipe dan sa konpetisyon. E apre sa sanpyona Lafrik, latansyon i aprezan lo bann konpetisyon lokal ki repran sa wikenn. E lo kote foutbol, bann rankont Lig CPL i kontinyen demen. Dan dezyenm divizyon, 5h30, Stad Linite, i annan Real Maldives ki pou zwenn Tigers. Zedi pou annan match enternasyonal, sa i dan kad kalifikasyon pour Lakoup Mondyal 2022 pour bann pei Lafrik. 4h apremidi, Stad Linite, Sesel pou rankontre Rwanda. Sa match pou osi an direk lo SBC 2 e Radio Sesel. Ebyen, avek sa, mon osi ariv a lafen nou bann nouvel spor pour ozordi. Mersi pour ki'n swiv. Zwenn nou ankor demen.